Катановтан атының национальный гимназияның бүл апайрым нықшылы. Ол қазының институт түзінде үлбі қады шас оның түстілген. Мұнды туғылақ пайрымға шарыдылған аймық шөрім туғазығылар, біліс базы спорт марығылары көріліп барғанлар. Бүкін стол тенізінші туғазық ондайлық пастағы марық ірті. Мұнды гимназия үгірінчілерінің пасқы Ағбандағы жүсі шаның, асқыстағы лицей-интернатың ұлғанары араласқанлар. Қызыл ғорытын келген алжылар марығыны регионар арызындағы сенге көдір басқанар. Гимназия ұстық жызы Руслан Чугунеков бұл шақсы пастығыны мұнаңар ұзырыдарға қығырған. Қығыр балып сіздің тывадың Қызыл ғорытың команды мінді. Сағшы ол кейбір пұлпыр мұштандарып шүріп, спаларды алшүріп, олыр бері шүріп, хан шуртивс ынық пустын қончықтырды ғады. Стол тенізі амыр ондайлық спорт көрімі. Мұнды күз салырға керек шоғыл, кізі шапшын хайынырға үгірінші. Марық арылышылары инпурна тапосты сынықтапшалар. Базы басқыларына ойынын көріп алапшалар. Болған насынақ опыт берші. Біз соревнанияға ұдашышыз. Күн келгіз Хакашкин национальный гимназияға соревнованияларға. Мен ойнышым теннис уже түртчіл. Теннис у них ғаныр. Шеңістік орыныр үшін олы қызжықтар арызынды қазыр қарбызық барған. Гимназия үгірінжілері марық әйлері, ең тұрыстық ойын көздерге қарасқанар. Сыйға гимназияның шетончылына адып сығарылған ағыз кубықтар шетірілгенер.